Tere! Oli kord muinasjuttu maa, aga mitte 7 kuningriigiga nagu troonide mängus, vaid 27-ga. Varem oli need kui 28, aga üks saare kuningriik eraldus teistest väites, et neil on isegi draakonid teiste omades paremad ja oma kullapotist nad midagi ühisesse katlasse panema ei hakka. Tont nendega otsustasid üle jäänud ja elasid olid endist viisi edasi. Oli selles riigis veel üks niisugune komme, et iga 7 aasta tagant arutasid kuningad ja kuningannad oma vahel, mille peale katlasse kogunenud kulda kulutada. Kulda jäi aga vähemaks, eelarve katlas oli auk. Kuningriikide liidid tulid kokku ja läks kismaks. Rikkad nõuavad, et puudujääki kataksid kõik, vaesed kinnitavad, et kuningriigid leppisid kokku solidaarsuses. Seega, kellel kulda rohkem, see paneb rohkem ka katlasse. Nii need kuningad tülli läksidki. Eratunud saare kuningriigi suureks rõõmuks ja muinasjut sai läbi. Aga nagu öeldakse, ärge mitte lootkegi. Tõsi, tippkohtumine 7-aastase eelarve osas kujunes pehmelt öeldes läbikukkumiseks. Austria, Taani, Rootsi ja Holland jäid endale kindlaks. Eelarve peab moodustama 1% Euroopa Liidu brutotulust ja mitte kübetki rohkem. Säästlikkuse pooldajate vastas seisavad solidaarsuse pooldajad. 17 riiki teiste hulgas Eesti. Nende ettepanek on 1/10%. Mõni nõuab ka 16% või isegi 30%. Vahe on tohutu. Eelarves on 1 triljon eurot. 1/10%-st on seega miljard. Solidaarsuse pooldajad on mõistlikkuse piires valmis kompromissiks. Säästlikkuse pooldajad mitte. Eriti tõusis esile Hollandi peaminister Mark Rutte. Ta võttis tippkohtumisele kaasa Chopini eluloo kirjelduse ja vähemalt oma sõnade kohaselt katkestas selle lugemist üksnes selleks, et järjekordselt öelda ei. Aga kõik pole soogini lihtne. Esiteks, eelarve kiidab heaks Euroopa Parlament ja ta ei tee seda, kui säästlikkuse pooldajad järele ei anna. Teiseks, Rütte ja teiste järeleandmatus on mõeldud publiku jaoks. Vaata valija, me võitleme sinu huvide eest. Samas mõistavad kõik, et kokkuleppele tuleb jõuda. Isegi kummagi poole kõige raevukamad võitajad ei hakka Euroopa Liitu eelarve pärast lammutama. Kolmandaks, põhimängijad distanseerusid mõlemas sõjaleerist. Merkel hindas Rütte käitumise lapsikuks. Macroni ärritab, et Euroopa Liit on jagunenud klubideks. Ei Prantsusmaa ega Saksamaa soovi jäägeluses osaleda. Need hakkab see kõik juba ära tüütama. Aga ka kaks vastasleeri pole monoliitsed. Igal riigil on oma huvid. Ajalehe poliitiku allikas jahas tägelepanelikult, et Austria kansler Sebastian Kurz, kes on absoluutne säästlikkuse pooldaja, komistas läbirääkimiste käigus ebameeldiva üllatuse otsa. Tema ja Rütte võitlevad just kui sama eesmärgi nimel, kuid Holland võidab sellest oluliselt rohkem kui Austria. Kokkuleppest aga ei pääse. Järgmine tippkohtumine tuleb märtsis. Seni keeb töö paleede kuluaarides. Kuningad ja kuningannad kompavad teed kompromissini. Olulisem on mitte komistada. Jah, meil on lubatud mitmed miljonid õiglase ülemineku fondist rohelisele majandusele üleminekuks. Seejuures regioonidelt soovitakse ära võtta 11% vahenditest, põllumajanduselt 12%. Kuid Ida-Viruma on regionaalpoliitika ning põllumeeste traktorid sõidavad kütusega, lehmad aga toodavad kasvuhoonegaasi. Kõike seda on tarvis arvesse võtta. Euroopa vajab mitte lihtsalt kompromissieelarvet, vaid arukad eelarvet. Kohtumiseni nädala pärast.